Rasta toh etu ase de. Moi etia Chopani thaka na. Etu black topping ase de. Etu black topping ase. Etu he. To etu mati toh upor para na, kiba hoikena mati toh giri kena ahi kena rasta toh pura bon hoi kena ase. Ekdam risky jaga ekta dikhai dibo de. Rasta pura crack hoi kena ase de. Rasta toh yate bhangi kena ase toh. Crack hua laga toh. Moi bi risk loi kena jai ase de, sati khan. Ami khan ke dikhai dibo nimite. Oh, bapre. Hi guys, it's me Pomoi Bujim from Longleng District. Ita bi moi apni khan sob ke to the rest of the Nagas enika mohan laga current situation in Longleng District, mohan laga dukh aru bi apni khan ke janai dibo nimite moi aru etu spot te apni khan para dikha nisina moi laga background te sabi. Moi etia uthi na thaka tu toh nala nohoi de, aru etu drainage nohoi de, hoile bi etu toh rasta ase, hoile bi opor para enika dangor landslide hoi kena enika giri kena jai kena etu jaga te moi enika uthi kena ase. To piche te moi detail para olop koi dibo. To etu jaga toh kote ase koile toh moi etia Thanglu Busti niche te Ninglang koi kena ase de. Etu spot toh na, etu jaga te etu dangor massive landslide hoi kena enika giri kena na ekdam public khan transportation kuribo nimite bi passenger gari khan bi ahibo napare, aro mal gari, mal tata gari khan na, and then petrol like loi kena ahibole bi ekdam dikdar lagi kena, kha loa khan bi Longleng district te town te anibole ekdam dikdar lagi kena enika bishi struggle kuri ase de moikhan toh. So moi age te koa nisina, this is under Longleng district na, Longleng district te ase, aro moi apni khan ke ekta dikhai dibo, bishi risky ase de. To enika koi kena etia sabi, JCB na, JCB etia kam kuri ase. To JCB para enika mati olop olop na, enika tai khan para enika pilai di ase. Enika pilai ase de na. To tai para etu JCB para mati pila hisab te saile to ekdam like bishi time lobo nisina ase na, din aro bishi lobo nisina ase. Aro moi etia to eni ekta jaga te rukhi na ase de. Aro niche te bi Tiku Nipungja agey te na, Tiku Nipungja agey te, yate bi ekdam ifale niche te bi landslide bishi jaga te hoi kena ase koa ase. Aro Tiku para Changtongya kobi, Changtongya to under Mokokchung district te ase de. To Changtongya aro Tiku majot te bi enika dangor dangor landslide hoi kena ase. To moi bhabise moi jai kena etu pura spot to loi apni khan ke dikhai dibo na ki ena bhabana kurise, hoile bi bike tak bi jabo napare. Manu tak bi kono lokom kena moikhan enika jai ase. Sabi, etu khan ke chapaise le to, ena khushi jai. Apni khan dikhi ase na? Thing bi ena khushi jai. To ekdam risky ase de. Pura gila mati ase na. Ekdam norom mati khan ase. To na koi kena pani bi ifale, etu pani to kot phale para ahi ase koile to ifale para ahi ase etu pani to na. Na ahi na, etu pani to mati bitor te khushi kena, aru etu mati to norom hoi kena, ena ghiri kena ahishe. To etu to moi age te koa nisina etu rasta ase. Rasta to mati para bon kuri dise, landslide hoi kena. To pura 6, 7, 8 feet ena to thakibo de. Bitor te main to rasta moikhan pungchibo koile to eneka eman deep ase. To yate ekdam aha jaha kuribole bishi dikdar lagi ase. Barefoot na manu aha jaha kuribole tak bi ekdam dikdar lagi ase. So hi guys, moi etia moi age te koi thaka nisina etu laga update ase. Eneka moikhan laga etu rasta sapha kuri thaka etu JCB etia olop etu JCB driver bi olop aram kuri ase. Etu time te tai logot bi ekbar log kuri kena ekbar kotha duita ekta duita hudibo kena bhabana ase. Etu para yate moikhan laga brother ekta etu JCB chola na tai logot eneka etia log kuri na ase. To brother, moi to jani ase apni to etia eman dukh kuri na ase na, morning para kuri ase na apni na etu kam to na. To kuri na ahi ase. JCB to apni para machine to chola ase hoile bi apni para nokura tak to JCB bi kam nokuribo, hoi na nohoi? To apni bi bishi dukh kuri ase, thik ase. To etia olop aram kuribo koi kena aha time te apni rest kuribo thaka time te apni laga time loi dia ase hoile bi bia napabi, hoile bi eni ekta duita question apni ke hudibole mon ase. Kile hoile to etu to moikhan sob khan karne, public khan karne ekta concern dangor ekta ase na. Etu karne ekta duita question hudibo nimite. To etia saile to moi age te bi video te koi dise. Upai nai etu jaga to na, upor para ghiri kena eneka kiba kuri na ase. To JCB to yate etu rasta sapha kuribole to olop to lagibo nisina ase. To JCB ekta ekla ase. To etu like aro JCB lagibo nisina ase na, aro like eni dumper khan hoile bi JCB khan aro duita, charta, pasta nisina aro bishi lagibo nisina ase. To apni ekla kuri ase to eni keneka ase etu to? First of all, thank you. Apni enika dukh kuri na aha nimite bishi khushi pa ase. Oi, JCB to ekta ase. To eni moi bhabna to duita thakile bhal. Kile koile moi to kono rokom rasta banai na niche phale jai na ase. To yate to dumper to ahibo naparibo. Hoile bi opor te dumper ekta aro JCB ekta ahi kena duita para kurile to olop joldi khotom hobo nishina. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Mane etu dumper te Longleng, JCB aro dumper te Longleng side para ahi kena, na? Town para ahi kena yate para JCB para khundi kena dumper te halibo. Aro dumper para side te eneka side te pelai le bishi bhal ase. Hoi, na, hoi. Kile to rasta to bon ase to, kineka dumper ifale ahibo na, bon hoa karne. Hoi. Hoile bi apni to ifale para sapha kuri na ahi ase. Hoi. To dumper ekta to lagi ase, aro JCB ekta to lagi ase, aro ekta na. Hoi. To ekta ekla para eneka pura sapha kuri na khotom hobole to hapta nisina to lobo nisina ase. Na kineka ase? Hoi, eneka lobo. Etu ekta para to ila hapta to lobo. Kile koile to mati to eni side side te phelai kena jaise koile to ekta kotha hoile buki buki kena jaga ekta te phela ase na. Etu para time to bishi lo ase. Hoi, hoi. JCB to ahibo, ahi kena yate para mati to olabo, loi kena aro side te phelabo na. Hoi, hoi. Ekdam bishi time loa laga aro dukh pa laga kam ekta ase. Etu hoa para eni administrative Longleng laga DC khan ke nohole to eni government khan ke eni mohan para ekta request ekta na, request ekta eni eko ase na nai? Etu rasta nimite JCB gari ki ki nimite dumper khan nimite na? Hoi, moi kobole mon ja to, hoi, etia to jaga sob bia hoi kena ase, hoile bi etu tu two lane ase. Hoi. Aman sob bera aro kha loa saman khan sob yate rasta te buki ase. To etu karne morom para eni enika kam dangor te to hoile ekla nohoi kena duita tinta enika adjust kuri kena hoile bi pothaise koile to ama nimite bi bhal hobo koina bhabi ase. Oh, hosa ase. To sabi, viewers khan apni khan sob para sabi de, JCB ekta ekla ase de yate. To etu ekla para enika sapha kuri thakile to, mati pelai thakile to hapta nisina lobole ase. To kineka koi kena Longleng district te, Longleng town te kha loa khan hoile bi, petrol khan hoile bi, ki hoile bi, etu rasta par kuri na ahibo. Kiman hapta rukibo, kiman din rukibo na? Etia yate para jai kena Tiku Nubong China bi ase koa ase na? Hoi, hoi. Tinta jaga te ase koa ase. Tinta jaga te? Etu nisina ase na, na etu logot aro bia ase? Duita dangor ase koa ase, ekta to olop eman dangor to nai koa ase. To ifale kam kuri na shuru hoise na hoa nai? Aha, aha, nai. Hoa nai na? Moi etu khuri khuri na jabole ase. Oh, etu rasta majot apni ekla ase? Hoi, hoi. Ah, bapre. Etu to kineka hobo? Iman rasta jaga jaga te landslide hoi kena eneka dukh kuri ase. Ekta district pa district ekta te connect kura laga road ekta ase. Kha loa khan hoile bi ki ki hoile pura yate transport kura laga, passenger khan sob bera laga, emergency kam te bera laga rasta ase na. To kineka koi kena ekta JCB para to pura sapha kura paribo. To etu to mohina lobo to etu to, hoi na nohoi? Oh, hoi, etu to. Etu kam kuri na khotom hobo aro next te jabo, aro next te jabo koile to hapta hapta mohina lobole ase. Etu hoa para request kuri ase de. Etu to moi laga ekla nohoi, public khan na voice uthai di ase na. Etu hoa para morom para like ekta pity feel kuribi public khan ke bi na. Ekbar mohan para apni khan ke request kuri ase. JCB aro parise to eni tinta charta nisina na. Aro kiba kuribi. Parise to eni Changdongya para bi anile bhal thakise na JCB khan to. Oh, hoile bi Changdongya phale bi bon ase. Etu para tahan bi Oh, tahan bi sapha kuri ase na? Khuri khuri ana ai ase. To etu par kuri ana to ahibo naparibo. Rasta to etu ase de. Moi etia chapani thaka na. Etu black topping ase de. Etu black topping ase. Etu he. To etu mati to upor para na, kiba kona mati to giri kena ahi kena rasta to pura bon hoi kena ase. To two lane ase etu rasta to. Two lane ase. Hoile bi etu sabi. Moi laga height aru etu mati la height sabi. 8, 9, 10 opor te enika mati tu ucha hoi kena ase de. Aru etu chapal tu ekdam norom ase. To etu sapha kuribole sabi. Etu sapha kuribole ekta JCB ekla ase. To ekta JCB para ekla tu kineka etu sapha to, etu jaga to kineka pura to sapha kuribo paribo? At least duita tinta to JCB to lagi ase moikhan para na. Etu rasta to clear hobo nimite. Kile hoile to etu rasta para to na, etu rasta para to kha lua khan hoile bi, passenger khan ki ki hoile bi main road ase etu to. Yate aha ja kura aru alag district te connect kura laga rasta etu ase. Longleng district connect kura na. To sorry guys, iman bia kunda ase na yate. To koa nisina at least ifale opor phale na, ifale opor phale ekta JCB aro dumper ahi kena bi ifale bi sapha kurile bhal hobo. Aro ifale moi agete dikhai dise JCB ifale ase de. Na. To etu JCB ekta ekla para sapha kuri ase etu to. To ekta ekla JCB para sapha kurise to kiman mohina lobole ase. Aro niche te Etu Dikunu Bongja age te bi, yate bi tinta charta main to ase koise. Dangor dangor na etu nisina. To yate bi utu jaga sapha kuribole, landslide hua to sapha kuribole, etu rasta to sapha kurile to, etu mati to sapha kurile to, ifale pungjo paribo. To etu jaga pungjibole kiman din hapta lobole ase? Ekta JCB ekla para. Concern department na, or the mona like administrative khan ke ekta request kuri dia ase. Morom para like at least mona ekta request ekta ase. Etu to command nohoi, demand nohoi. Hoile bi ekta request ase apni khan ke na. Ni para sile to at least duita tinta JCB khan to ani kena jaga to sapha kurile bishi bhal hobo kena apni khan ke moi etu janai di ase. To sabi etia. Etu jaga tu eneka ase de. Moi etia spot te pungji na ase. Longleng manu khan kunuba Phom manu khan bimar hoise. Ekdam etia lobole napari kena emergency bimar hoise na. Kunuba bhal hospital te loi jabole lage. Kohima phale, Dimapur phale, aro Mokokchung phale loi jabole ase. Bishi diktar hobo nisina ase etu to. To kila etu sapha kurile to gari to jabole paribo to na. Ambulance khan hoile bi, alag gari khan hoile bi na. Aro kha loa ana, aro petrol khan, ki ki khan hoile bi, transportation, Longleng te ki ki ani ase, sob etu rasta para ani ase. Aro sati khan, etia moi etia kote uthi na ase etu to. Ifale moi la left te to Longleng na, Longleng town, Longleng phale ase de, etu rasta. To ifale saise koile to, etu to two lane ase, main road ase. Utu rasta ja to sabi. Rasta tu etu ase. To yate opor para mati to giri kena pura rasta to bon hoise. Rasta to etu ase, black topping to. To hoile bi ifale niche phale edi olop jai na saise koile to etu to 7, 8, 9 feet to mati to giri kena nami kena ase. To moi koa to, ifale para hoile bi Longleng side para ekta JCB aro dumper khan ani kena yate para kundi kundi kena side ekta side te eneka sapha kuri dile ifale bi kam kuribo, yate bi kam kuribo. To duita side para kam kuri na ahile to pat kam to khotom hoi jabo na. Bishi din nolobo, bishi hapta nolobo. Etu to eni bia pabole to nohoi, hoile bi DC khan ke aro concern authorities khan ke mon ekta request ase. Kile hoile to bishi time lobo nisina ase, ekta JCB para ekla kam kuri ase. Etu para at least duita tinta JCB to lagi ase, dumper to lagi ase. Etu rasta to joldi clear hobo nimite. Aro kile moi age te koi thaka nisina, ekta JCB para etu sapha kuri na, pura sapha kuri na khotom hoa piche te to niche te jai kena Dikunu Bongja age te aro tinta charta ase koa ase. To ifale bi kiman time lobole ase. To etu wala JCB apni khan ke age te dekhai dia JCB, tai para ekla sapha kuribole ase koise niche laga bi. To etu to nohobo to. Kiman din, kiman hapta lobo? Aro manu khan emergency bimar hoise, kha loa etia Longleng te etia tak bi ekdam shortage ase. To etu rasta para anibole ase aro kineka kha loa khan hoile bi, petrol khan hoile bi, ki ki hoile bi kineka anibo paribo na? Aro emergency bimar simar khan hoa khan bhal hospital bisari na etu rasta para kineka jabo na? Etu para ekbar morom para public khan dukh tu sai dibi koina apni khan ke request kuri di ase. So guys, as you can see, moi etia bi ekta jaga te pungji na ase de. Ekdam dangor ekta landslide hoa jaga te na. To sabi, moi apni khan ke etu dikhai dibo. Ekdam upor para eneka giri kena, khuri khan bi na, pura eneka na ani kena pani te thamadam giri ase. Rasta etu ase de, main road to. To yate etia bi olop giri ase. To rasta to ekdam u phale para eneka thakise na. Na thakise hoile bi pani giri kena to landslide hoi kena ekdam pura eneka mati to rasta te pura bon hoise. Bon hoi kena kono rokom eni adjust kuri kena JCB para olop khuli kena etia eni chutu mutu hoile bi ekta gari to, gari a ja kuribole nimite eneka kiba kuri ase. So etia niche phale saise koile to so risky de. Iman norom ase. To sati khan sabi rasta to eneka adha te bhangi na ase. To gari bi ekta ase. Hey! Chalo, chalo, hey! Oh, oh, oh. To, eneka ase. Na, ekta gari par hoise tu na etia na. To, sabi etia etu kiba dikhi ase etu. Etu na rasta te eneka kiba kona block kurina rakha laga na. Etu bi pura namise. Na giri ase de. Pura like nami kena ase de rasta to. To so risky de. Etu hoa para Longleng laga manu khan na, Longleng te thaka manu khan, public khan na, morom para apni khan etu jaga te ki kobo, iman aha jaha to nokuribi. Kile hoile to bishi risky ase. Apni khan ja time te rasta te aro pura loi jaise koile to nohobo. Etu hoa para morom para apni khan ekbar ki kobo, ekdam nijor laga risk te berabi de. Aro moi kobole mon jai ase, misa misi ephale etu rasta phale to neberabi de to. To bhal para enika sapha kura piche te apni khan like berabi na. To moi etia koi thaka nisina to the DC and to the PVC Phom laga and then to the concerned society, association khan ke na, and to the concerned people khan ke moi koi di ase, request kuri di ase, public khan laga voice raise kuri di ase. Morom pra apni khan pra enika olop joldi JCB at least moi agete bi dikhai dise, duita tinta nisina apni khan pra ani kena enika sapha kuri dile bishi bhal hobo koi kena apni khan ke etu janai di ase de. To sathi khan sabi, aro apni khan ke ekta jaga dikhai dibo. Ekdam so risky, ekdam risky jaga ekta dikhai dibo de. Rasta pura crack hoi kena ase de. To etu to kiba pra ahisile to Assam phale, ene kobi, Changlonya phale pra ahisile to etu Sanglu, Alayong etu pura par kuri kena, Yangchem pura par kuri kena Longleng ja rasta na. Ephale etu crack hoi kena ase de rasta to na. To bishi risky ase. To Phom te thaka manu khan, Longleng te thaka manu khan, misa misi neberabi koi kena ekdam apni khan ke request etu janai di ase. To rasta to etu ase. Sabi guys. So risky. Phuli kena bi olai kena ase, he, sabi. Sabi, he. Rasta to yate bhangi kena ase to, he. To etia pani olop girisile to pura phati kena jabo de. Etu rasta to na. Ai, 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 ai. Bhoi bi lagi ase, sathi khan sabi. Yate para to nami ase. Aste aste nami kena ahi ase. Thik ase na, pura crack hoi kena ase. Ekdam risky ase re etu jaga to. Oh my God. To, na, rasta pura crack hoi kena ase na. Apni ke dikhai di ase. To. To sathi khan sabi he. Ete ase. Crack hoi kena he. Moi la hat, etu ase de, moi la hat na, etu gap to sabi. Crack hua laga to. Manu khan para etu lagai di kena ase. Nebera bole na. Ai, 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 ai. Oh, bapre. Sabi he. Ekdam bitor te na. Ai, etu to. To sathi khan, moi apni ke etia dikhai dia nisina, etu jaga to, etu jaga khan crack hoina ase na rasta to. Etu jaga to aro pani olop giri jale to, etu rati kali nisina pani olop giri jale to, jabole ase etu to, pakka pakki etu to, jai jabole ase etu rasta to na, pura khotom hobole ase. To etu banabole bi aro kiman din, kiman time, aro kiman hapta lobole ase. To, ene by chance de, etu rasta to loi jaise na, niche phale giri jaise. Loi jaise to, etia to ephale para kundibole lagibo etu. O phale enika, enika, enika turning kurina jabole olabo etu to. Etia to. Moi etia bi ekta spot te pongji na ase. Moi la background te dikha nisina. Etia to already evening hoi kena ase de, sam hoi kena ase de. Hoile bi moi eman dur para update kuri kuri na ahi ase na. To chutu mutu khan aro enika bishi ase, hoile bi moi nidikhabo karne na. Hoile bi etia olop dangor dangor khan aro rasta crack hua khan etu khan dikhai dise. To etia bi yate sabi. Utu phale para pura giri nami kena main, etu ase to. Rasta tu etu ase de. Rasta etu ase de, rasta tu na. Gari aja kura la to. Etu bi enika jai. Hoile bi, ete laga mati pura giri kena, pathor sathor khan pura giri kena, pura rasta tu block kuri dise na. Block kuri dia karne, etia ekta rasta dikhi ase na, yate adjust kuri na ephale bera ase de, etia karne na, yate bera ase. So, moikhan para etia moikhan Longleng laga respected DC, and then PPC, and then Phom laga alag alag association khan ke, aro group alag alag khan ke na, ami khan ke ni ekta request kuri ase. Etu toh ami khan para kam nukuri na koa toh nohoi, ami khan para bi bishi kam kuri ase na, bishi dimag bi gorom hoi kena, keneka lobo koi kena ami khan bishi dukh pai ase, kam toh kuri ase. Hoile bi koa nisina, moi bi etia jai kena moi laga eye proof moi nijor para dikhi kena ase na. To age te ami khan para sob, moikhan sob para dikhi kena ase video te na. To yate rasta toh eman dangor kurina ekdam pura giri kena landslide hoi kena giri kena ase. To yate JCB ekta ekla ase. To at least ekta ekla nohoi kena duita tinta toh thakile bishi bhal. Aro dumper bi ekta thakile bishi bhal koi kena moi tu sai ase de, moi tu bhabana kuri ase. To ekta JCB pra ekla sapha kuribole toh etu toh nohobo. Moina bishi lobo nisina ase. Ami khan ke like request kuri ase. Morom pra ami khan pra, oi, ami khan moi age te koa nisina bishi modot kuri ase, kam toh kuri ase, aro ekdam, like, mentally bi apni khan toh bishi, like, dukh pai na thakibo pare na. Hoile bi apni khan ke aro moikhan laga ekta public khan laga request ekta ase. Eni parise hoile toh apni khan pra eni nukuri ena koa toh nohoile bi at least duita tinta JCB nisina toh ani kena kam toh kurile bishi bhal hobo aro joldi etu kam toh khotom hobo kuri kena na. Aro manu khan bi aha ja kuribole bishi diktar nohobo. Aro etia kha lua khan Longleng te na shortage bishi hoi ase, petrol nai na, ekdam limited di ase. Aro kha lua khan enika chawal sawal khan, sabji khan hoile bi ekdam dukh pai kena na enika ase. Kile toh gari aha ja kura main road toh etu pura highway toh two lane toh rasta landslide hoi kena block hoi ja karne, mati para pon hoi ja karne, kono rokom chutu mutu gari bera bole enika adjust kuri na ase. Aro puila first te apni khan ke moi apni khan ekta video saise na, etu toh bike tak bi berabo napare de, bike tak bi berabo napare. Manu bi jaise toh thing toh adha toh eni ghusi jai, enika ase. Etu hoa para request kuri ase, morom para moikhan la awaz etu ase de, etu hoa para eni parise toh olop joldi aro olop JCB toh duita tinta kiman pare na, eman nisina ani kena kuri dile bishi bhal hobo koi kena etu ekdam humble request apni khan ke request kuri di ase. Aro apni khan ke ekta koi dibo, eta main toh ki ase koile toh etu rasta te na drainage etu nala toh like bonai kena ase, bonaise hoile bi like chutu mutu mati khan giri thaki aro grass khan olai thaki ki ki hoi kena pura pon hoi kena main road te, moi apni khan ke etu video toh dikhai dia nai, moi para loa nai etu video toh na. Hoile bi pura enika la main road te na, ena la main road te pura pani toh enika ja ase. Ki hoile toh, etu toh thik ase kobi na, etu toh nala ja ase. Hoile bi niche phale nala nathaka karne, drainage toh sapha nukura karne na, nala toh already ase de, drainage toh already ase. Hoile bi toh sapha nukura karne pani toh pura main road te enika ghusi ase na, bera ase. Toh etu para rasta te ghusibo aro pani toh kiba para, pani para toh etu mati toh norom kuri na rasta toh girai di de. Apni khan sabi. Moi toh jabole bi bhoi lagi ase de. Enika ase. Moi bi risk loi kena ja ase de, sati khan. Apni khan ke dikhai dibo nimite. Oh, bapre. Etu ena lagai di kena ase. Sati khan. Oh my goodness. Thik ase na? Rasta toh adha toh bhangi dise. Loi jaise enika. Bapre, bapre. Enika ase de. Etu rasta ase. Toh yate gari aja kuribole kiman mon dangor hoi kena berabo na? Aro dangor dangor gari khan na berabole naparibo de etu jaga te toh. Chutu mutu bi hawa te jabo lage ena la rasta te toh na. Pang kona jabo lage. Ekdam speed para jaile toh kiba ase. Moi olop ifale toh eman najabo moi. Bhoi lagi ase moi. Anytime loi jabo de. Etu rasta bi na aro pani giribo aro etu pani kiba kuribo na. Mati bitor te pani toh ghusibo, pura loi jabo de. Na, hina ase. To, so guys, etu ase aji laga update toh. Ekdam apni khan ke spot te jai kena, pungchi kena dikhai dibo nimite moi jaise. Sacrifice kurise moi bi, dukh bi paise. To ifale para video bonai bonai na ato rati bi hoi jaise, sam bi hoi jaise. Etu para thank you so much for watching till the end. Moi kali bosong bi aro update kuri dibo, and then aro kali bosong bi ena sai thakibi koi kena apni khan ke ekta